Azul fell-awen u mreḥba yes-wen. Ass-agi, wwiɣ-awen-d, balak d la surprise i waṭas n lɛibad, i waṭas n les abonnés-inu, axaṭer aṭas ara yettrajun la recette-agi sɣur-i. Ass-agi han, wwiɣ-awen-tt-id s les secrets-ines, s les étapes-ines. Tebɛet-iyi-d kan ḥala ma d taggara la vidéo, i wakken ad tfehmem u ad teẓrem amek ara tt-id-teswejdem deg yexxamen-nwen. Dagi di la recette-agi-nneɣ neḥwaǧ lfarina akked uwren arqaq. Dagi sxedmeɣ deux bols lfarina akked yiwen uwren. Ad s-nernu taɣenǧayt n sskeṛ akked lmelḥ, ɛla ḥsab la quantité n uwren akked lfarina i txedmem, axaṭer tzemrem dagi ad tzadem les bols, tzemrem ad tesneqsem. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧayin n zzit, snat tɣenǧayin n lxel, akked tɣenǧayt tameqqrant n yiɣes n temtunt. Ad nxeyyeḍ yakk les ingrédients-nni, ad nxeyyeḍ akk bac ad tekcem akk lfarina-nni deg uwren-nni. Ad ten-nxeyyeḍ akk bien. Dagi amek i wen-d-nniɣ ɣef la quantité, tzemrem, axaṭer mkul bol d taḥbult n temtunt, kunwi s les bols ad tqisim acḥal n teḥbulin tebɣam ad wen-d-ffɣent. Dagi ad d-neddem aman n tyad, ad nkumaṣi ad tt-nessixas. Ad tt-nessixas ukelli, ilaq ad tt-nmeḥq akka s ifassen-nneɣ, i wakken ur tettɣiman ara, ur tkerres ara lfarina-nni akked uwren-nni, ilaq ad ifsi. Aman ad s-nettarra ciṭaḥ ciṭaḥ kan. Ilaq ad tt-nmeḥḥeq amek akka tettwalim di la vidéo, i wakken ad tṛeyyisim bien la recette-nwen. Axaṭer ma yella kra qqimen akken uwren-nni, ad d-teffeɣ akk tekres daxel temtunt-nni, ur d-teffeɣ ara telha, ur d-teffeɣ ara d taxfafat. I wakken ad d-teffeɣ temtunt-nneɣ d taxfifant, ur tesɛi ara ayuy-nni icemten, amaẓayan-nni icemten, ilaq ad s-tefkem mliḥ l'importance i l'étape-agi, u ad tt-txedmem s leɛqel, i wakken ad d-teffeɣ temtunt-nni d taxfifant am l'éponge. Atan amek i ilaq ad taweḍ temtunt-nni. Mbeɛd ad s-nbeddel amkan, ad tt-id-nerr ɣer lbol yesɛan aɣummu, i wakken ad tt-neǧǧ ad ters, u ad d-nuɣal ad nkemmel l'étape i d-iteddun, ncallah. Atan tura mi ters temtunt-nni, ur tewwi ara, meɛna ters akken i waḥed n 5 minutes. Ad d-ddmeɣ aman imuẓɣiyen. Dagi daɣen ilaq ad twalim mliḥ, ad tt-txebḍem d axbaḍ, mačči d anaruf, mačči. Ad tt-txebḍem alamma akka cwiya, waḥed, ama twalam-tt akk tennejmaɛ, tqad, tqad akk la boule-nni weḥd-s, mbeɛd daɣen ad tt-teǧǧem ad tayer. Dagi daɣen mi tɛawed tuyi, ad s-nexdem la même chose am tikkelt-nni iɛeddan, alamma nwala la pâte-nni tuɣal lisse, tebda ad tettnejmaɛ, tebda la pâte-nni, ccɣel ma ad tt-nerk s ufus, ad tt-nwali tuɣal lisse sufella, tuɣal tirqaq. Ad tt-nxeddem akkagi arma trois, quatre fois, dɣa dayen. Mais la dernière fois-nni ma tt-txedmem, ilaq ad tt-teǧǧem ad tali mliḥ, axaṭer tura ad tettwalim ur tuli ara mliḥ. Ccɣel ad d-tennejmaɛ kan, ad nɛawed ad tt-nerẓ. Mais tikkelt-nni taneggarut, tikkelt-nni tis tlata, neɣ ma yehwa-wen ad tt-teǧǧem tikkelt tis ṛebɛa, ad tt-teǧǧem ad tali. Atan, déjà tura tkumaṣa tettuɣal la pâte-nni lisse. Dagi mi tuyi la pâte-nni i tikkelt taneggarut, rriɣ-as ciṭṭaḥ n ssanuǧ sufella. U ad kumaṣiɣ ad tt-qerṣeɣ ɣer les plateaux-agi d-yettbanen dinna, sufella n plan de travail. I wakken ad yi-teshel i unerfud, umbeɛd ma tt-rreɣ ar daxel i tferreḥ. Kunwi, kul yiwen ayen yesɛa ad t-yessexdem, mačči arma d les plateaux-agi. Kul yiwen acu yesɛa deg uxxam ad t-yessexdem. Après, mi tt-tqerṣeḍ, ad tt-rreɣ s awren, syenna ad tt-rreɣ ɣer daxel n plateau. Dagi mi kfiɣ akk tamtunt-agi s uqerrus, ad d-nuɣal ar l'étape tayeḍnin. Daɣen dagi ilaq-iyi ad tesbibim mliḥ qbel ad s-tewtem akk, ad d-tkumaṣim qbel si teḥbult-nni tamezwarut ad tqerṣem, axaṭer d tin ara tafem ters. Ad s-newwet ciṭṭaḥ s ufus, umbeɛd ad s-nkemmel s urulu, mi ilaq ara ad s-nessit urulu-nni mliḥ, juste bac ad d-nessufeɣ les gaz-nni yellan daxel. Ilaq ara ad tt-nemḥeq mliḥ, neɣ ma ulac ur tettcuffu ara akken yelha, ur tetteffeɣ ara telha, neɣ ma ulac ul-nni ad yeqqim d yeqqa, taɛelliḍt-nni, ccɣel tugeyyemt-nni ad tali ɣef ssawen, donc ur tetteffeɣ ara temtunt-nni telha. Dagi ma twalim daɣen arulu-nni yettenṭaḍ, ad s-terrem ciṭṭaḥ n wewren sufella, i wakken ur yettenṭaḍ ara. Daɣen ma twalim tettenṭaḍ seddaw plateau-nni, ad tt-id-naqyem, ilaq ad tt-tvirifyem i wakken ad wen-tishil umbeɛd. Voilà, ilaq ad s-txedmem akka, ilaq ad s-tafem ad tettḥerrik, i wakken ad wen-tishil umbeɛd ma tt-terrem ar tferreḥ ad teww. Xaṭer nekk icba-yi-d Ṛebbi tamtunt ma tcuf kan akken am ubalu, ul-nni iqqim ar lqaɛa, tugeyyemt-nni tuyi-d d asawen, nekkini pour moi tinna mačči d tamtunt, tinna d aceṭṭaḍ. Nekkini akkagi ḥemmleɣ tamtunt, ilaq ad tesɛu ciṭṭaḥ n wul, ul-nni ilaq ad yili en même temps d axfifan, amek ad teččeḍ. Atan amek i ilaq ad s-tewtem, ur ilaq ad tili d tazurant, ur ilaq ad tili d tarqaqt, i wakken ad wen-d-teffeɣ temtunt-nni swaswa kan. Ad nkemmel akk tigahni yeqqimen alamma nsellek-itent. Waḥed neǧǧa dayet. Umbeɛd ad d-nuɣal ar l'étape nniḍen taneggarut, watina d asewwi, tina nettraǧu irkelli i wakken ad nwali amek d-teffeɣ temtunt-nni. Normalement, s trois bols i d-ffɣent tlata teḥbuyin, mais comme mecṭuḥit les plateaux-agi sxedmeɣ, ffɣent-iyi-d rebɛa. Neqqar sxedmeɣ les plateaux-nni imeqqranen, tura pour d imecṭaḥ-agi, ṣafi ffɣent-iyi-d rebɛa teḥbuyin. D timecṭaḥ kan, ur mecṭuḥit, ur normal. Mais d'habitude, ma sxedmeɣ trois bols, tteffɣent-iyi-d tlata teḥbuyin swaswa kan. Dagi tura ad t-neǧǧ ad dayet, après ad nuɣal ɣer-s. Atan ihi tamtunt-nneɣ tulya, tewjed. Dagi ilaq ad wen-d-sfehmeɣ lḥaǧa, taferraḥt-nwen ilaq ad tili teḥma mliḥ, u takuzit-nni ad tili tecɛel déjà à l'avance. Waya mi wen-d-nniɣ di tazwara, ilaq ad tt-tettḥerrikem bac ad teshel tukksa. Ilaq ad tt-id-tesneslem d asensar, umbeɛd ad s-terrem ciṭaḥ n waman, d wagi i d sser i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, aman ssizwiɣen tamtunt sufella. Mbeɛd ad s-tezzuzreḍ ciṭaḥ n uwren moyen, nekkini sxedmeɣ deg uqerru-s, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara la semoule moyenne. Après ad s-txedmem taṭṭuct-agi di tlemmast i wakken ur tettcuffu ara am ubalu. U ad tt-terrem ar tkuzit ad teww. Nekk d takuzit-agi sxedmeɣ acḥal ayagi d'ailleurs, tettwalim teddegdeg akk, meɛna ur ttsemmiḥeɣ ara di tkuzit-agi, xaṭer tessufeɣ-iyi-d tamtunt ack-itt. Attan tura temtunt-nni mi d-tewwa s wadda, ad tt-nerr ar l'étage-nni n wadda maḍi i wakken ad tkemmel tiwwin sufella. Entre-temps, nekkini ad rreɣ daɣen i tayeḍnin, ad d-teww s wadda, tinna nniḍen ad d-teww, i wakken ad d-teww akk ɣef tikkelt, u ad sellkeɣ rapide. Attan tura amek i d-tewwa, tewwa-d ack-itt. Nniɣ-awen ma as-terrem aman, tettizwiɣ, tetteffeɣ-d la couleur-ines ack-itt. Attan yiwet tewwa, yiwet daɣen ad d-tewwa sufella, tayeḍ ad d-tewwa s wadda, donc akkagi ad sellkeɣ ccɣel-iw di dqiqa. Attan temtunt-nneɣ tewjed, ack-itt, d taxfafat, d taẓidant, ack-itt mliḥ. Jerrbet-tt-id kan, ur tendemmem ara. Aql-i fkiɣ-awen-d akk les secrets ilaqen, fkiɣ-awen-tt-id étape par étape. Sbibit kan acu d awen-d-nniɣ, ncallah ad awen-d-teffeɣ xir tagi-inu. Attan temtunt-nni si daxel tberrej. Dommage, l'image-agi yecba-d ur d-teffiɣ ara bien, mais tberrej mliḥ, en même temps d tayqaqt. D la faute ara wen-d-yinin. Xas akka tettwalim tesɛayuy, ameɛna yagi d l'éponge. Tettmačča, jamais ad tḍeggreḍ. Jerrbet-tt-id, werret-iyi-d lexbar di les commentaires. Partagit-iyi la vidéo-yagi, xedmet-iyi j'aime, i wakken ad tali la vidéo n wass-agi, axaṭer tmériti ad tt-walin aṭas lɣaci. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.